Tangsalni horo Doctor B R Ambedkar Girls Hostel o tongwi rwng swrwngwi tongnairok twi ni biyalo kwlaiwi hor jorao twi rutuk laiwi baltio twi supungwi tubulaikha rwng swrwngwi tongnairok. Rajakhor Aulini Jagannath Bari road bai khopjak Doctor B R Ambedkar Girls Hostel o tongwi rwng swrwngwi tongnairok jora kwdwkma romwi twi ni biyal wngwi tongmani tangsal horo twi rutuk laiwi baltio twi supungwi tubui phaimani mangpili kasawi phaikha. Jora kwdwkma romwi Doctor B R Ambedkar Girls Hostel o twi ni jwngjal wngwi tongmani mungsabo naikoljakya. Jora kisa swkang Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma Doctor B R Ambedkar Girls Hostel o thangwi rwng swrwngwi tongnairokni jwngjalrokno dakti dakti khe supungjaknai hwnwi kok riwi phaimani yagulo tabukbo supungjakya wngma bai Doctor B R Ambedkar Girls Hostel o tongwi rwng swrwngwi tongnairokni twi ni biyalo kwlaiwi tongkha. Mona, তোমরার জল নাই, খাওয়া নাই, খাওয়া নাই। কেলে, কবে থেকে নাই? আমি তো কইতাম পারি না, আমি তো আজকে বাড়ি থেকে আইছি। তো তোমরা কি জল নাই, খাওয়ানোর জল নাই? না। কয়দিন ধরে? মনা, তোমরা কি এনে জল নাই? জল নাই, খাওয়ানোর জল নাই? তো তোমরা কি রোজ রোজ খেলে কেন? Bureau Report, Khumpui.